En hann myndist réttilega á það að næsti gestur minn er landsfrægur. Hann hefur skemmt okkur í hvað, 46 ár líklega. Nú, hann er víðfrægur trillukall, ekki síður heldur en einn allra skemmtilegasti leikari þjóðarinnar. Tökum vel á móti Árna Tryggvasyni. Góðu blessaður, Árni minn, og velkomin. Sæll, Hemmi minn. Heyrðu, Hemmi, áður við höldum lengra, þá ætla ég skal segja að færa þér hérna svolítið gjöf. Já. Já. Hvað er það? Ég, hann stakk þessi með að mér hann Guðmundur Guðjónsson. Ég get bara ekki borðað þetta, þetta er kaka. Takk að fyrir. Ekki það. Þú breytist ekki. Nei, lítið. Árni, ég ætla að byrja á því óskaði til hamingju með stóramæli þitt daginn. Já, það gæti að fyrir. 67 ára. 67, varð ég það? Mér skilst það samkvæmt manntali. Já, ég var 67. Þá ertu orðinn löggildur. Ég er orðinn löggildur, já. Hvað gerir löggild gamamenni á afmælisdaginn? Leggur það árar í bát? Nei, ekki trillu kall eins og þú. Nei, Hemmi minn, hann leggur sko ekki árar í bát. Nei. Vegna þess að núna fyrst er lífið að byrja, sko. Nú fæ ég bara allt fyrir ekki neitt. Ég fór í sund í morgun til dæmis og þurfti ekki að borga eyri. Ég get fengið barnamiða í strætó. Ég fæ helmingina flugfari endurgreitt ef ég ferðast á ákveðnum dögum. Segir ég get sko ekki farið, ég get ekki flogið þessa daga sem ég fæ frítt. En það er sama, ég... Hefur Árni Tryggvason nokkuð tíðan orðið gamall? Gamall? Nei, kannski ekki. Sumir segja að ég hafi fæðst gamall. Já, en yngst. En yngst, já, vegna þess að ég hérna var fæddur að fullorðni foreldri og það er sagt að þegar maður er fæddur að fullorðni foreldri þá markist það svolítið í mann og á mann. Þannig að mér sagði einu sinni kunningi við mig, heyrðu Árni, veistu hvers vegna ég, hversu nú var svona hrukkotur hérna á enninu? Nei, af hverju það segir það? Þú er nefnilega aldrei vaxið upp úr hrukkonu. Nú, við skoðum renna eldsnöggt yfir svona upprunaðinn og æsku ár svona í fólk átti sig á því hvaðan maðurinn kemur. Já, ég er náttúrulega hrísýingur, sko, það fær nú ekkert milli mála, en ég er ekki hreinræktaður. Nei. Eins og nautin þarna. En aftur á móti þá er ég fæddur á Víkurbakka í Áskógsstrandarhreppi og þaðan fluttu foreldrar mínir þegar ég var á þriðja ári. Og ég gerði það gamni mínu fyrir einu tveimur eða þreimur árum að ég fór þarna á fæðingarstaðir en ég gat ekki munað eftir neinu. Sveitastrákur í Hrísey. Já. Af hverju velur þú leiklist? Ég held bara sig ekki hægt að svara þessu. Ætli sig ekki einfaldast að segja það að ég hef eiginlega verið rekin út í þetta. Já, þú ætlaðir að vera sjómaður. Eða ítt út í það. Ætlaðir ekki að vera sjómaður? Jú, ég ætlaði að vera sjómaður. Það fór ekkert milli mála. Ég byrjaði nú að leika í Hrísey og svolítið skemmtilegt að fyrsta hlutverki sem ég lék í Hrísey, það var ég 14 ára gamall, þá lékaði gamla konu að kenna tveimur barnabönnum sínum að þekkja klukkuna. Og svo þegar ég kem hér til Reykjavíkur þá byrjaði ég nú reyndar ekki strax að leika Frænku Seljans sem mjög fljótt. Það verið góður í hvenna hlutökkur. Já, mjög góður í hvenna hlutökkur. Hvenna hlutökkur. Mamma þín, já. Hefur þú leiklist hennar þaðan, úr henni, frá henni? Ég er ekkert frá því. Sko, það var svolítið sérkennilegt með móður mín og hún er sko fædd töluvert fyrir aldamót. Hún var fædd 1886 og þegar hún var mjög ung stúlka þá langaði hana mikið til þess að verða leikari en það bara tíðkaðist ekki að konu léki þá en
til dæmis að Möðruvallaskóla þá var þetta þannig að það voru bara karlmenn sem léku kvenhlut ekki líka. En hún kemst ekki á fjalirnar fyrir en að hún einhver stað milli 40 og 45 ára og ég sá hana leika einu sinni og mér fannst hann alveg stókvarsleg. Þú ert svo afslappaður og notalegur hérna að ég ætla ekki að rekja meir úr þeir gallinnar í þessum fyrsta hluta vegna sem ég vil fá að vita hvað vinir þínur og vandamenn segja hennan dáða dreng Árna Tryggvason. Við skulum heyra það og nú skaltu halda þér fast. Hvað það að segja Árna Tryggvason? Hvað að segja? Já. það er að segja mislegt hann. Já. Ég búin að vinna með piltinum í hvað ábyggjara svona 40 ár. Ha. Nú hann ósköp opinn, léttur og skemmtilegu karakter yfirleitt. Núna til þannig þessa daga leikur hann á alls oddi, sko. Hann kom til mig og mér laugunum í daginn, þá kom hann til mig og sagði, heyrðu Bessi, óskar mig til hann, ég á afmæli í dag, ég 67, ég fæ frítt í laugarnar. Tala Árna Tryggvason, einan séð er svolítið vont, því að Árni og Stína eru eitt orð í mínu huga. Mér finnst svo margt fallegt við hann Árna. Hann er svo sannur í öllu sem hann gerir, hvort sem það prívat eða á leiksviðinu. Og bak við glensið og grínið. Það var alltaf alvara hjá Árna. Ég vil sársauki. Hefurðu vilja sjá pabba þinn í einhver öðru hlutverki í lífinu? Þegar ég var yngri? Ég þekkti ekkert annað. Ég vissi ekkert hvernig var að hafa pabba vinnandi frá 9 til 5 eða 6. Þetta var bara þetta var hans vinna, en heima var hann pabbi. Árni er nefnilega skemmtilegur. Og hann er fullur af gríni, mikill humoristi, fullur af gríni og hann þetta fer allt í gang þegar það fer Árni fyrir í gang. Hann byrja hlátur þögarnar í öllum nærliggjandi og þetta verður skemmtilegt. En hann misjafn, stundum hann sko, ég veit ekki, stundum hann leiður og kvíðir og lítill karakter, ég veit ekki hvað er, hvort það lægðin eða ástíðina sko, hann svolítið misjafn, þá hann hundlegur. Hvernig var að vinna með honum? Þannig að mann útlum þess að byrja og það var óskaplega gaman að vinna með honum. En mér fannst alltaf dálítið erfitt að leika mót honum því að ég svo hlátur mild. Og mér hætti til að finna Árni svo skemmtilegu sko að ég sprakk alltaf á sviðinu. En Árni hefur dálítið sérstakan. Ef ég leik á hann þess að sem mér finnst að manna aðast á honum. Hann er hýr og hlýlegur og náttúrulega fyndið þegar hann vill að við þefa sem hann beitir um stundum skópi sínum svo allir vita í þá þess sem hann hefur áhuga og flestir vita nú baráttumálið hans núna það koma að draga nú til útreyja fyrir því. Ég myndi segja að ég var svona grínleikari en kallt faðir minn gamanleikari. Hver munurinn? Munurinn held ég sko á að vera gamanleikari er svona að já, og grín er svona Svo þegar það var eitthvað búið að ske hjá mér yfir daginn eitthvað sem að fór miður og ég hafði verið óþekk við mömmu eða eitthvað nett út í bú fyrir hann eða eitthvað og þá vissi pabbi alltaf hvað hafði skeð yfir daginn og við spurðum náttúrulega alltaf pabba hvernig veist þú þetta? Ég sé allt í töfraspeglinu mínu. Dóttir mín og kona og Stína setja hérna í laut á miðju bjarginu. Fuglarnir fljúga yfir þær, drita allir samtímis og hitta allar þrjár samtímis. Við vorum á skaki, býttu nú við því. Nei, ég... Láttu hann segja frá því. Hann segir svo skemmtilega frá því. Það kom nú ljós seinna þegar við fórum báðir að vinna upp í Þjóðleikhúsi. Sumir fannst nóg hvernig við létum. Glannaskapurinn í okkur Árna þegar við lentum saman. Við kjöptum þeim svo mikið. Við vorum frekar sein fyrir og fólk hlut að standa upp fyrir okkur til þess að við kemast inn í bekkinn. Og við erum sest nema pabbi. Horfum við frá sem segja, ná, maður getur bara að heilsa fólkinu á tjaldinu. Hann sagði að ég væri næst besti gamanleikar landsins. Já, það hlógu allir og ég allt í lagið, ég veit að gaman því gaman fyrir hann að halda hans í bestu. Leðum að kynnist á það sem að það er maður sem að
er heilstæftur og veit hvað hann vill og hefur hérna almennt er leiklistu þegar að hún er hjá honum þá er hún á öðru plani, þá er hann leika þegar hann er eins og, já við farfuglarnir þá er hann maðurinn sem að er að fiska og njóta lífsins í Hrísey Það gjarnan þegar hann kemur yfir sko hálsins sem liggur Askvaströndinni þá gjarnan byrjar hann að flauta í bílnum leið og Hrísey ber svona við sjóndilega hringi þá það ekki flaut, það svona einlega svona hviss situr við stýr og spurðan að ég hef mér þarna þegar verðum með hann í þættunum af hverju hann eigi tvo báta þá segir vinur okkar Ævar hvar hann stundar hátt hvernig er það eiginlega með þessa drengi Jón og Árna þeir hafa aldrei lært að meta gildi þagnarinnar yfirleitt kjaftar hún fer tusk og ég var alveg hissa bara hvað hann þagði lengi þetta þennan dag og ég segi við hann heyrðu Árni já Ég kann nú bara alveg ágætlega við þið átni minn, sko. Bara í gegnum árin, yfirleitt. Já, er það. Og svo byrjuðu að tala saman. En láttu hann segja frá þessu því. Hann segir svo skemmtilega. Átni er þannig og honum tekst að gera ómerkilegustu hluti skemmtilega. Ég man eftir við vorum að leika henni sinni saman. Já, allir skil svona 30-35 ár síðan. Vorum að leika ungt og ástfangi par. Og ég var svona svolítið að reyna að koma honum til og sagði hann Hvað var að gera í kvöld? Og hann sagði Gera? Þú eru heldur að endilega gera eitthvað Sko þetta ekki skemmtileg setning Og ég segi hann ekkert skemmtilega En þegar Árni sagði hann að þá lá salurinn í látri Og ég man hann enn og segi oft við hann Árni, hvað var að gera í kvöld? Ég gífulega góð eftir Helma. Já, eftir Hermann. Það er alveg ljóst að. En hefur aldrei reynt að herma eftir pabbaðinn? Jú, stundum hef ég gert það og honum er meinítlæði það. Láttum að þá það bara. Ég get ekki raunar ekki hefnt eftir honum, Bellinís. Ég get hefnt eftir Helma að herma eftir honum. Já. Ég man eftir einu það var eitthvað sko. Já, drengur minn, hann stóð út á miðri gotu, horfði á konu og sagði, hvað þetta gera? Og maðurinn sagði, ég hef ekki hugmynd, ég var að koma. Það kom bara nokkra hræður. Ég láttu hann segja frá þessu. Það segir svo skemmtur ára. Hvað fannst þér þetta? Þú segir svo skemmtilega frá. Þetta er svo skemmtilegt fólk, má ég bara ekki fara heim. Nú erum við búin að aðeins að stikla svona upprunaðinum og Hrísey og þú ert komin í leiklistina. Nú verðum við svona að halda okkur einhver staðar. Fyrsta leikrið þitt? Fyrsta hlutverkið? Já, hlutverk. Hérna í Reykjavík? Já. Já, drengum með það var svolítið skemmtilegt. Það að segja, þetta var ekki beinlínis hlutverk, en þetta var, ég var statisti í bænum okkar, sem að Lárus heitin Pálsson setti upp og þar voru aðarleikarar Rúri Karlsson og Bryndís Pétursdóttir. Ég lék þarna statista og það eina sem ég gerði var það að þegar þau voru, Þetta var par sem var gift, sko, þau giftust og svo genguðu fram, þegar að brúðamar sem var spilaði fram eftir gólfinni í hérna Iðnó og ég var í svona kokkabuxum, þú veist, svertum og hvítum og eitthvað, það er aldrei ábyrjandi og stóð alveg fremst, ég passaði mig alltaf að vera fremst og vinkaði til þeirra og þetta var svo sem ekki, þetta var ekkit annað, svo er ég einu sinni að fara Hvað segir þið? Þetta var hlutverkið? Já, þetta var hlutverkið. Svo er ég einu sinni að fara á þannig knassbyrnileik á Melavellinum og ég er að kaupa mér þar miða og þá eru litlar telpur, tvær og eftir mér og ég sé að þær eru eitthvað að pískra saman og ég legg svona eiruna að þess að því ég er svo forvitin og þá segir önnur þeirra af því að hún benti alltaf á mér að segja, sjáðu, þarna er hann, þetta er maðurinn sem vinkar í bænum okkar. Og þetta er besta krítik sem ég á æfi minni fengið. Já, fyrst og fyrsta hlutverkinu. Já, og segi ekki orð.
Og það er besta. Já, mér finnst það. Hvernig leið unga sveitastráknum að vera komin innan um alla þessa frægu stjörnur niður í Iðnó þegar þú byrjaðir þar? 40 og hvað, 6, 7? Já, það var nú eiginlega svolítið blendið, skal ég segir. Ég, þar vegna þess að ég ætlaði ekkit að verða annað heldur en sjómaður. Og ég var bóstalega, viltu að ég segi þér kannski frá fyrst, því fyrsta sem að skeður til dæmis manninni sem ítti mér út til leiklistina að því til þess að tengja þetta saman að það var svoleiðis að ég var búin að senda allt mitt dót til Hísir og ég ætlaði að gerast sjómaður þegar ég var bara að borga fyrir eistra í 2,5 ár í kaufileginu þar, innanbúðar og svo þegar ég fór þaðan þá sagði kaufélagsstjórinn við mig yndislegum maður og þau hjón og börnin þeirra líka borgar fjörða fólki er eitt besta fólk sem ég nokkuð tíma á einminni kynst og hann segir við mig áður en ég fer Árni það ekki nema tvennt sem þú átt að gera eða kannski bara hvort þekja og það það þú ekkert að gera til Hísir því það ekki nema sjórin en við langar að sjóin segja að það sem að þú átt ekki gera það þú átt að fara annarkvæmt í söngnám eða leiklist. Og mér fannst það náttúrulega ákveðlega fjarri. Ég var búin að sækja um samvinnuskólan og fékk hann ekki, ég var búin að sækja um íþróttaskálan og Laugavatni og fékk hann ekki. Svo að ég var búin að dvelja hér í Reykjavík sem ég þótti ekki skemmtilega þá að því að það var svo mikið rigning og ég gekk alltaf við skón sem voru botnlausir og ég var blautur í 3 eða 4 vikur. Og allt í einu bankar hann og þarna er búin að leita mig uppi og spyr, systir mér fótt í dyra og spyr eftir mér og þá segir hann við mér þegar ég heyrði drengu minn, segir hann, þú ert að fara í leikskóla. Ég er að fara í leikskóla, segir hvað er þetta, ég er að fara heim. Nei, nei, þú ert að fara í leikskóla og ég er búin að ráða þérna í kjötbúð. Og laug við tvö hjá Tómasi og þú ert að byrja á mánudegi, þetta var á föstudegi. Segir þessi, ég veit ekki hvað kjöt er, það er sama að þú ferð þarna og ég geri það, fór þarna í kjötið. Og var þar, og þar sem sagt byrjaði ég í leikskóla hér Lárus Uppáltinni 1946 og er hjá honum í 3 ár. Og svo þegar ég fer að smá kynnast þessu, við fengum nefnilega eins og til dæmis leikskóla nemendur núna, þeir fá yfirleitt ekki að umgangast vana leikara. Þeim er bara plantað og þeir eru mér kennt eitthvað í leiklistaskólanum en fá ekki að vinna með leikum eins og við fengum. En þessi viðbrögð mín voru dáldið blendin þegar ég kom innan leikarana því að í fyrsta skipti að vera innan þetta fólk, þessa frægu menn, Þorsteinn Stefánsson, Brynjólf heitinn, Alfreðinn Andersson og alla þessa, að maður vissi ekki hvort maður heldur maður átt að snúa sér til hægri eða vinstri, sko, maður svo feimið þetta. Já. Og þetta voru viðbrögðin. Nú, síðan ekki álengja það, þú slærði í gegn þarna í Franco Challis í Iðnó. Jú, það rétt. Nú, samhliða varstu einn virkasti skemmtikraftur landsins, lítinn hotnauga jafnvel af kollegum þínum í leiklistinni, fyrir það að vera tróð upp á einhverju svona gleði samkomum, ekki í leikhúsi. Já, það alveg rétt. Það alveg rétt að ég hef sjálfsagt ekki verið öfundaður sem leikari, heldur sem skemmtikraftur vegna þess að það ekki öllum leikurum gefið að vera, geta verið leikari og skemmtikraftur í leiða því að þetta tvennt ólíkt. Reyndar ekki ólíkt vegna þess að skemmtikrafturinn eða alveg að vera skemmtikraftur, það hliðargrein við leiklistin og ég viðurkenni það aldrei að það sé gæl en þeir kölluðu þetta gæl þessi leikari sem öfunduðu mann af því að þeir gátu það ekki af því að þetta var peningu fyrir þetta En ég frétti einu sinni af óvenjulegri uppákomu í bláu stjörnunni með þér og Reykjavíkur skáldinu Tómasi Guðmundssyni segðu mér frá því Já, það var sko, þetta var 1954 minnum ég var rétt það leita sem ég er að leika hérna Franco Challis þá kemur Haraldur á til mín og spyr mig eftir honum fannst ég eitthvað efnilegur og spyr mig eftir hvert ég vilji koma í bláu stjörnuna hann segir ég ef þú kemur í bláu stjörnuna þá skalt þú fá mjög gott efni og þú skalt ekki þurfa að sjá eftir því og ég slæði til af því að það var svolítið vel borgað
á þeirra tímamæli kvarða. Og en ég segi hann, ég vil ekki fara í þetta af þetta er í fyrsta skipti, þá vil ég ekki fara í þetta nema ég fá eitthvað gott. Og hann lofaði því. Svo byrjum við að æfa þarna, ég æfði þarna á móti Soffíu Karlsdóttur hérna, söngkonu, gamla söngkonu og að því við erum skólasyskinni frá Lárusi Pálssyni. Og ég slæði svo til, en svo átti ég að fara í verkefni sem að mér líkaði ekki. Ég var búin að æfa í 3 eða 4 daga og mér fannst þetta ekki nógu gott. Hreint út sagt ekki nógu gott og ekki hvorki nógu gott fyrir mig eða bláu stjörnuna því að þetta myndi bara ekki gera sig. En og þetta gekk svo að mér að ég sagði við hann að þegar var komið mjög nála frumsýningu að segja ég hættur þessu, ég get ekki verið þessu því að mér finnst þetta ekki nógu gott og það verði hvorki mér né ykkur til framdráttar. Og þá hérna, og ég segi við þá ég skal hætta þessu, þið þurfum ekkert að borga mig fyrir æfingar, bara ég losna að því að mér finnst þetta ekki nógu gott. Þá var ég kallar á fund og þar var öll stjórnin, það var Haraldur Á. Sigurðsson, Alfreð heitinn Andrésson, Indriði Vogi og Tómas Guðmundsson. Og þeir spyrja mig eftir, veist þú eftir hvernig þetta er? Ég segi, nei, ég veit ekki eftir hvernig þetta er, en mér finnst þetta ekki nógu gott. Þá segir hann, Haraldur, þetta er eftir Tómas Guðmundsson. Svo ég segi, já, en mér er sama, mér finnst þetta ekki nógu gott. Og það er ekkit annað en það að það verður þarna voða hasa, sko. Mm. Út af þess að ég skulle ekki vilja fara með þetta því að það var svo stuttu frumsýningar. Og þá segir Tómas við mig, já, ég verð þá reyna að setjast niður og semja eitthvað handaður. Svo kemur hann daginn eftir með blöð til mín og leggur þetta á borðið og spyr mig eitthvað hvernig getur notað þetta. Og ég segi, ég veit ekki, ég þarf að skoða þetta. Ég var voða merkilegu með mig, sko. Mm. Mm. En sumir sögðu nú að þeir hefðu verið að, svolítið hissa af því ég skildi vera svona kjaft fór af því að ég var ungur og rétt að byrja. Svo kemur hann með þetta og ég sé að það er hægt að gera eitthvað tölvert skemmtilegt úr þessu. Og ég fór með þetta og þetta varð eitt, þó ég segi sjálfur frá, þá varð þetta eitt af skemmtilegri númerunum. Og Tómas kom til mín, þakkaði mig kærlega fyrir og gaf mér ljóðin og þau var hvergi birst, ég á þau. Gaftur. En þetta eru líka held ég ein og atóm ljóðin sem Tómas Guðmundsson samdi. Og þetta fluttur á ótal skemmtunum land allt þetta kvæði Tómasar sem að hvergi hefur nú verið birst. Já, já, þau eru enda 3. Voru að flytja fyrir mig núna? Ha? Voru að flytja kvæði núna? Flytja kvæði? Já, já. Ertu fyrir? Getur það ekki? Vitlaus maður, ég læri aldrei texta, ég læri aldrei svona texta, ég get ekki lært ljóð, ég ætla að byrja að fara ekki að pína mig í þetta, nei. Ég vil samt fá þetta kvæði, hvernig sem þið látið, við skulum sjá hvað það geti komið, maður veit það ekki. Þetta eitt af þessum ljóðum. Pókus. Eitt af þessum ljóðum. Ég ætla að vita hvað það geti komið. Þegar ég var út borg og bíð, þá var sko upp og hí og þá var hún og gamla verða. Ætla að vera úti, vanni minn? Nei, ég ætla ekki að vera úti. Jó, það verið að taka upp hérna skemmtið þá. Ég veit að ég ætla að hitta hann afna. Hann er hann, sæll átti minn, hvað séri vinnur? Fyrir ekki hann minn, fyrir ekki. Ég er nefnilega sko gömul eftir herma, sko. Já, ég hendi alltaf eftir hann afna. Já, það veit nú svo vel til að ég er nú gömur eftir mér líka og hendi mikið eftir átna. Ég er nefnilega svo mikið nefnilega. Með mér að heyra Steingrím hjá þér, hvernig tekur þú Steingrím? Já, ég er nú bara ekki með... Óla Ragnar, með hvernig Óla Ragnar hjá þér? Slæði mér í hálfinu, þetta koma með mér. Heyrðu, ég þekki þig. Ég þekki þig, er þetta ekki Dengsi? Já, sæll elsku drengur, gaman að sjá þig. Heyrðu, þú varst nú ekki svona loðin kollinn senast í hitti þig. Nú skulum við fara út, sko. Hérðu, en ég, hvað var ég? Hvers, ég, hérna, takk þú þetta, ég ætla að fá að flytja. Góði maður, hérðu. Já, jæja, þá er ég komin hingað, þetta er fínt. Og nú er ég að herma eftir hermu sem er að herma eftir Adam Tryggvasoni. Það er eftir herma, Gunnar þó, nei. Við skulum vera út í vanni minn. Morgun stemning. Þegar sólin, hið himneska glóðarauga, kíkir til mín innum kjallaragluggan, rís sál mín upp í dogg.
Og hún sem var í gær eins og gamall krossfiskur ljómar nú á svipin eins og síðan gráslefa. Og ljóð mín fæðast eins og þrístrendur píramíti sem liggur skáhalt í ferkantaflöt. Nemur dömbrautt nef mitt við dívangar minn og höfuð mitt eldir hugsanir sínar eins og biljardkúlur sem hann er beint í gott. Þá hætti ég alveg að hugsa. Ég rís ekki framar á fætur. Því hvað stóðar það manninn að sál hans er eins og síin grásleppa ef enginn getur ég til sjálfan sig? Og hverju varðar það mig hið gullna glóðarauga morgunsins þegar sjón mín er sokkin fyrir sínu eigin glóðarauga? Það var ekki bara gott? Ha, jú, jú. Það er ekki aðeins að fá að neyja mig hér. Nei, já, hvað er þetta? Er þið jennu búin að vinna mér inn fyrir einum? Já, skulum koma. Kom á barinn. Já, förum barinn. Já, förum barinn. Það er svona dundrandi gamanleikur í öllum fjölskyldum meðlumum. Já, ég held að vera ekki svona góð eftir heima. Hann hefur þetta frá mömmu sinni. Hann hefur þetta frá mömmu sinni. Vel að minnst, þú ert búin að vera að leika í 46 ár og það hefði nú ekki gengið með þessum miklu ágætum nema eiga góða eiginkonu. Nei, það segir þess að. Sko, ég skal segja það að það er ekkert spaug að vera búin að búa í 40 ár með svona manni sem mér. Eða leikara, hvort sem það er kona eða karl, þá er það afskaplega mikið vandaverk. Maður er aldrei heima. Maður getur aldrei tekið þátt í til dæmis fermingu eða skírn barnanna sinna eða fermingu. Maður missir þessu öllu og meira segja gekk þetta svo langt að ég gifti mig tvisvar sinnum sama daginn. Já. Fyrst gifti ég mig í alveru og svo fór ég þaðan út í iðn og gifti mig með minni, já ég man ekki hver það var. Það var einhver lengur. Ég ætla nú að þakka Kristínu eiginkonuðinni fyrir lánaðir hérna í kvöld, við sendum henni bara bestu kveður. Já, takk. Takk fyrir Kristín. Nú, en erfiðasta hlutverk sem þú hefur leikið á þínum farsæla ferli? Þau eru náttúrulega búin að vera ótal mörg mér töluvert erfið, það segir sig sjálft að því að hérna ég er nefnilega með þeim ósköpum fættur að hafa pínlega samvisku sem í og ef þú hefur of mikið af henni þá líður þér illa. Já. Og ég tók leiklistina óskaplega hátíðlega, kannski einum. Já. Of og það sem að mér hefur verið að fundist þrælslegast af öllu í gegnum minn feril að oftast nær hefur mér liðið verst þegar mér hefur gengið best. Mm. Kanntu að svara þessu? Nei. Ég meina hvers vegna líður manni svona illa? Þú gefur á mikið af þér þar sem þú reynir og þar er lítið kannski eftir. En besta hlutverk Árna Tryggvasonar? Ég hugsa það sé nú. Já, þau eru eiginlega tvö. Já. Það er Estragon í Beð eftir Godó og höfusmaðurinn frá Köpenick. Þetta eru hvortveggja menn sem að kölluðu til mín af því að þeir áttu erfitt. Ég er ekki að segja ég sem svona afskaplega góður maður en ég fann til með þeim. Hvernig persónur voru í höfusmanninum til dæmis? Höfusmaðurinn, já, höfusmaðurinn hann er samansettur á þremur mönnum. Já. Ég get upplýst það núna, sko. Já. Að því ég er komin á elli styrk. Já. Að það er náttúrulega ég sjálfur. Mm. Svo er það föðurbróðir minn sem að ég hét í höfuðið á. Mm. Hann hét Árni og konan hans hét Baldvin og ég heiti Árni Baldvin. Já. Og það muna bara einu að ég heiti ekki Baldvin að. Já. Og svo er það höfusmaðurinn sjálfur. Höfusmaður sjálfur, föðurbróðin var mikið svona... Já, hann var gringall. Já. Og hann var rosalegur hrekkjalómur og hann hrekkti jafnvel börni sín og gerði að til þeim í myrkri. Spreðleikar mikið. Voða spreðleikar. Hvar var Árni Tryggvason inn í þessu þríæki? Ætli ég hafi bara ekki verið í miðjunni. Já, og var kemst þeim miðju. Ég hafi staðið hérna einhver stað, þeir voru við hliðin á mér hinni. Hmm. En þú ert sáttur við þinn bæði feril og þitt líf.
ef ég gerist nú óhemju hátíðlegur. Já, ég skal segja, ég afskaplega sáttur við þetta líf. Auðvitað hefur þetta verið bæði gaman og svo ýmislegt þar á milli, allt þar á milli. Það segir sig sjálft að en ég hef verið alveg gífurlega heppin í hjónabandi. Við vorum að leysa 40 ár núna bara fyrir stuttu, ég man já, alltaf ekki verið á jólunum bara. Og þetta sko, ég afskaplega þakklátt úr konunni fyrir að hún skildi fæðast vegna þess að ég held hún hafi verið ætli mér. Flósi Ólafsson, ég man eftir að hann sagði við mig að þú hefðir þann einsta hæfileika að vera svona sjapplínskur leikari, grátbroslegur í senn. Grátbroslegur. Er það rétt? Já, ég hugsa þessi nokkur rétt í því vegna þess að Sjepplin, sumir hafa nú líkt mér kannski við Buster Keaton og eitthvað, það er alltaf að líkja mér við eitthvað. Nú sumir sögðu til þess að ég hefði verið svo líkur Alfred heitnum Andri sinni fyrir til þess að byrja með. Þetta er allt hár rétt. En vegna þess að þetta voru menn sem ég dáði, Alfred eða eitthvað sá stærsti leikari sem að hér hefur uppi verið, minnst að kosti gamanleik vegna þess að hann hefði orðið heimsnúmer og þetta var vinur minn og við vinnum saman síðast árið sem hann lifði og þetta var einstakur maður. Nú Sjepplin, hann gat komið fólki til þess að gráta með öðru augun og hlæja með hinu, sumir segja að mér hafi tekist það og ef það er þá hef ég alls ekki yfir neina kvarta því var hann ekki heimsnúmer. Árni, það við getum setið hér í alla nótt og gott betur. Það búið gaman að fá þig hingað. Veit dægulag sem að þér var gefið af Ágústi Péturssyni sem er nú látinn. Samt í gullfallegt lag sem hefur fyllt þér. Já, já, það er rétt. Hvað heitir það? Það heitir, skal ég segja, Blómið Glemmerey. Hann samti þetta þegar hann var kornungur maður í Vestmannaeyjum og þetta er aldrei sérkennilegt með þetta ljóð. Að ég lærði þetta sem ungu maður austur á Borgarfirði eystra fyrir 40 og eitthvað árum, nei, jú, 40 og eitthvað. Já, bara eitthvað. Og þegar ég bað hann þegar ég hélt upp á 30 ára og skemmti kraftsamæli mitt í Austurbæjarbíó 1985, já. Þá glumdi þetta lag í höfðinu á mér sem ég hafði lært fyrir 40 árum og mér fannst þetta svo fallegt að ég varð að koma því frá mér þarna á skemmtinu, ég gerði það, ég söng kannski ekki vel, en ég kom því þó frá mér. Og hann hafði lokað þetta niðri hjá sér og það var bannað í Vestmannaeyjum vegna þess sem danslag að því að það var minnst á drottin í textanum. Tímandi breyta. Já, svona var þetta skart á. Átti, ég ætla að beða mig að syngja þetta lag fyrir mig. Syngja. Ertu fyrir? Heyrðu, þú ætlar að kála mér hérna? Nei, syngja þetta fallega. Nei, ég get ekki sungið þetta, enda kann ég ekki textan einu, ég kann bara aðeins lagið. Ég geti raulega lagið kannski fyrir því, ég geri það ekki. Allt í góðan. Ég gróf upp textan. Grófst upp. Já, ég er með textan hérna að þessu lagið, gjör svo vel. Nú syngur þú þetta. Ja. Gleymur ein. Ég skal segja hemmi minn. Að ég vil allt fyrir þig gera. Ég vil allt fyrir þig gera. En það er bara svona, sko. Ég er alltaf inn á svona hás, ég get ekki svona. Árni Tryggvason! Já, þetta var Árni Tryggvason, hinn eini og sanni.